Ife twalahiri KTV timabwesa mapulogalamu osiyana-siyana chonde chomwe tingakupempheni tapangani like, share komanso subscribe alendo nonse pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani osayisira panjira audioyo. Mabanga press briefing yoti mugwira ndiki atati nchidwa anthu afotera atati pata anthu wangati ino azikwati ndiye mufuna tikusekerereni kuti kuti mabanga bwino kubwera poyera inu ndomwe mutatule yemamakukumaniyo anapali chilima ucha mutatule tuchi mwinaso mulali kopo mwina mulali anakutuma kuti ameneyo inu peba zathokoza kwambiri kuti utapeza mboni ndendi inuyo kukira chilo atati bwaji mutawa chani utangosasi kuti mozi mambosita matala muna pweza parliament ine ndikukhulupirira ambiri mukundidziwa. Ndinali membala mmodzi wa chinyamata wa chipani cha Malawi Congress Party, koma kuyambira lero sinenso membala wa Malawi Congress Party. Kuyambira lero ine ndi membala wa DPP. Mukumva bwanji nthupi makape nonse azikwanje anyamata nonse amunchesi mukumva bwanji. Nakuwuzani koma kusamva kwanu nakuwuzani kuti osalola ifeyo timakhala bwinobwino munchesi mbamanga masawelo athu amanga business yathu bwinobwino, koma wawa MCPwa ayina chimwendowa musalole kuti azopasani ndalama kuti muzisokoneza muno. Mwakhapa anthu mwapha anthu ambiri mwachita zinthu zaziwembu zochuluka kwambiri. Nakuwuzani kuti MCP sinambe yawinako mboma inu mapanga makani ndiye nonse mayina anu ndili nawo onse 84 anyamata nonse azikwanje palibe kuthawa palibe kutani nonse tikufunani tikuyenderani door to door pacha mmatisakasaka kuti ayikangoyenaso MCP amene oti asakasaka tapeza amene aliko ndiye ifeyo ndapete kusakete inuyo ife timafuna zopusa ifeyayo. Tinakuwuzani mwakusamva kwanu ndiye mkonzeke muzenda ndi baibulo mulapiletu. Nkhani ndiyo kuti padali pano tayamba ni mwakhala kayi komweko kwe MCPko mukhale kayi kumeneko yetu sitidala ainu akefe mipando sidagawane mukusamukiratu muzibwera kunoko ndizikwanje ife kwathu nkwa mtendere khalani kayi ndizikwanje zanuzo saidi yomwe mwamveti mutisiya inu ake tigane bwinobwino olopala oyimba ena ake ndamva kuti mufuna olowa chamutu sizitheka atu zimenezo zipata zonse oyimba munali kumene kumukhaleka ikonko mwamvesesa tavutika ifeyo ndi dzuwa kuti kodi tipumusa bwanji mtundu wa Malawi lero mutenge zikwanje mutibweretsereso mu ofesi mwathu khalani kumene koko mawu amene onso kakhale koyamba komaliza ya mutisiye kaye ndayi mawa tikathala nazo mwenzi zonse tikugana mipando osati pang'ono wina walowa kale mu studio iye mutikhulukirani chani tikuyang'anang'ana kumene kunagwera ndege kuti idagwa bwanji ndiye tizikhuluka cha tiziwe kumene kudapita suti ya chilima ija ulendo wake ndi umene uwu ukamunyalusa munthu ngati amene uja president boxer pantunda tiziwe suti inayenda bwanji ndege yosaphulika nkuyatsa moto ndege imagwa chonchecha mukhale kwanko kuno simukubwera atu yani apanso ndayimbira onabo chisale kuti zimene zokha chifukwa musuti mwayang'anetu adadiwo kulachi nyamata asona patali amene tamva ululuko basi kuti tikhapira zimayi athu tikhapira zigogo athu mwandimvesesa tikubwera ndani palibe Tanlu amene game changer akupepesa ku mtundu wa Malawi tinayi limodzi Tanlu akupepesa akupepesa